Idirantsika amin'izay zegny le resaka problème lavany alokany diriko amin'ny resaka double nationalité. Problème lavany. Maro bakany mivolagna hoe ino raha hainao mikasiky problème lavany zegny. Ya, ekeko, mety tsy mahay problème resaka lavany za, fa raha tsy azo adigna ty. Na lava itaolagna anaty io, hitantsika taolagna anaty. Na lava izy ty tasambava. Tasambava na lava izy ty. Ary isambava zegny agnatin'ny Sava zegny agnatin'ny capitale mondiale de lavany. Donc, ikeko za tsy expert amin'ny lavany, fa za mba misy raha azo koragniny makasiky lavany. Ary tsara haintsika koa, ray aman-dreninay ty, naronaro ny asana milomanjare zahay na tombo zahay fa agnisany koa lavany. Ray aman-dreniko ty mbo nagnano lavany ary niaigny tamin'ny lavany. Sagnatria volagna ataoko aketo. Sagnatria volagna. Tsy hoe magnano tsara tsy mahita za amin'ny problème lavany. Tiako ambara amin'izay. Magneky marigny za fô misy problème lavany ary tsisy vidiny. Magneky marigny. Tegna ikeko misy problème lavany, tsisy vidiny lavany. Fara tsy azo adigna kosa, tsy sambany nisy problème lavany. Tsy sambany. Atsika mivolagna key, na ny calvitie fa makitra aminaha. Dikan'zegny zegny, efa makitra ny calvitie, dikan'zegny za tsy zaza voteraka afaka ny moaly. Mbo fa misy raha azo konina misambava io. Efa misy calvitie za fa mikomansy makatra, zegny proof fô za fa tsy zaza voteraka ny moaly. Mahazo ny raha jiaby nandalo tasambava to. Ino raha tiako ambara? Problème lavany. Efa tsy sambany niany izy. Dikan'zegny ny sehatra lavany sahala amin'ny raha jiaby. Mety misy izy manjary, misy fotoagna izy tsara, misy fotoagna izy ratsy. Zegny araiky. Misy fotoagna izy tsara, misy fotoagna izy ratsy. Efa nahazony raha zaha tamin'ny fa député azafady manonkona agnarana, député Soline, député Narema. Tamin'ny andro Narema tompoko, efa tasambava to za ary lava taolagna to. Za niany ty amin'ny tanimbazah ty, nandeha nitady. Fitadiavagna ohatsika mampandeha. Fô zegny tsy midika za tsy mahazonogno raha amin'ny tanagnana. Za tombo asambava, efa leky faharema, nisy fotoagna nanjary lavany, nisy fotoagna ratsy. Tamin'ny andro Narema, ino maraha nisy tako? Nitretretsika diaby, fa raha tsy azotsika atao adigna, tsy endriky nisy réseaux sociaux tamin'izigny, tsisy Instagram, tsisy Facebook, tsisy Snapchat. Donc zegny, tsy hitan'olo tsara be raha nisy tamin'izigny. Fa ny raha nisy tamin'izigny tompoko, body fotsy. Hoan'izay tsy mahay body fotsy, daragora. Daragora body fotsy natakalo lavany tellement tsy nanjary ny prix lavany. Natakalo body fotsy. Afa nahazon-draha za tamin'izigny. Ary za amin'ny andro akeo za efa commence misy calvitie ty, dikan'izegny afa tsy niany, tsy raha moaly fô azokono. Efa nisy problème lavany tamin'ny andro Narema, natakalo body fotsy, daragora, ary natakalo govety. Dikan'izegny tsy nanjary ka izy tamin'ny andro igny. Magnarakaraka zegny, nisy fotoagna nanjary izy, ravoravo ny olo, avy prix, tsara. Tamin'ny andron'ny président Zafalbert. Ino raha nisy tamin'ny andron'ny président Zafalbert? Tamin'ny andron'ny président Zafalbert, nimpodika le problème ny prix lavany. Fa raha natsara tamin'izigny fô zegny, mba nandray ino izy ty décision zegny ny fanjakana hoe solution hitanjare, nisy karazagna organisme zay atao tsy haiko ino, IVAMA. Afa nahazonony ka za tamin'izegny. IVAMA karazan-draha nangala, naterigny nividin'ny IVAMA, niraisin'ny IVAMA, lavany jiaby, tsisy vidiny, de tsy haiko izy, raha azoko ono fô,
Itapitapanjare izy dia nidoranjare. Dikan'izay zany proof efa tsy niany tompoko ny problème lavany nisy. Fa tamin'izay moa za tsy endriky nisy réseaux sociaux. Tsy hitahitantsika tsara be raha nisy. Fa ny tegna marigny problème lavany karaha raha jiaby mi-existe ambonin'ny tany eto. Misy fotoagna tsara, misy fotoagna ratsy. Tamin'andron'Arema nisy fotoagna tsara ny lavany, nisy fotoagna ratsy. Tamin'andron'Arema, tamin'ny fotoagnan'izy ratsy, na takalo Bodifotsy, na takalo Daragora, ny lavany. Magnan'izay. Ary izy koa, mipody amin'izay za amin'ny fotoagna zao ty. Atsika mivolagna, atsika mpanohitra indrindrandrindra mivolagna fa kevokevoko wera président Rajoelina. Bon, ikegny zegny, raisintsika le thème-nandreo hoe, le terme-nandreo hoe kevokevoko poerapoera Rajoelina. Andre mahay izy tsara be poerapoera, mahay izy tia moerawera, izy ka nora ho zay problème lavany fahaizantsika izy tazo point be miandra kety, tsy nataony claquement des doigts fa i problème fa nivahany. Fa matoa izy tsy vitany claquement des doigts, tsy vitany zisiky niany, misy raha akao. Misy raha akao milalagna. Sarotro. Aza raisitsika la légère hoe izy karaha tokotro vava malakilaky. Andre mivolagny Rajoelina wera zao. Izy ka wera ke faza izy magniry tazo point B ke tsy nataony nagnanina ampiasany wera anazy vita. Fa matoa izy tsy vita raha. Ary lavanio za karaha jiaby nisy tambony tany teto. Misy fotoagna tsara, misy fotoagna ratsy. Tamin'andron'Arema, député Soline mialatsiny manompo nagnara, natakalo Bodifotsy Daragora ny lavany. Tam Zafalbert, président Zafalbert, ivama solution. Ivama i nanangony le lavany jiaby ny roanjare izy avy te tsy haiko nanakôry reky condition mbola tsy azoko tsara be ndraiky ny condition ialako tsiny fa raha haiko fô hitan'ny masona olo jiaby nagnatriky lavany tamin'ny ivamata ary fôtony tsisy vidiny lavany tamin'ny fotoagnany regny. Tamin'andron'ny président Ratsirika, tamin'andron'ny président Zafalbert, sahala amin'ny zava-misy amizao, tsara, ratsy. Igny zegny momba lavany. Za tsy koragna raha lava loatra. Amarany koraha mikasiky lavany fô, ampodiky ndraiky. Tsy magnambany, ary tsy mandatsa, fô rappel ny naha. Tamin'ny fotoagnan'izy tsara, ino raha nataotsika? Ampodiky ka teny tsy tiany sanany ty. Nandeha natao darany ambolavo natao rideau nandrahoagna amin'ny vilagny naharo tomaty, tsisy raha pare. Mifamara boka le mifamatra fô za votsela mbola nisy sary hitako nandehandeha tagny ny public akao. Tsy mandatsa atsika za fô. Atsika fô victime ny raha ataotsika ni. Tsy vitan'le mpivarotro lavany nagnan'izay, sanana amin'izay ndraiky. Lavany avy tsendriky rabe tsara be, nandrahôgny, natao grand clou. Natsofotro tagnatin'ny botte-ny vanille grand clou. Ny exportegny tany bazaha taty. Tonga taty, machine vazaha aby naratra, azony grand clou, mba misy bebe poids zegny lavanitsika. Tsisy raha pare, tsisy raha manjary. Niana amin'izay tsika avake hoe fôtiny ray ihany. Saintsaigna hely maloha. Isaintsaigna. Magnan'izay. Donc zegny, raha tiako ambara. Lavany tompoko karaha raha jiaby. Misy fotoagna mandalo fotoan-tsarotro, misy fotoagna mandalo raha normal. Ambelako ake raha mikasiky lavany. Iditra za amin'ny double nationalité. Idiratsika double nationalité ty. Voalohany malô, hevitrinahy ity tsy voatery hitovy aminao. Fô tsy maintsy azaveko hevitrinahy eto satria zaho magnano izy ty eto.
Zegny araiky. Raha antagnana anaty hitatsika ty constitution malagasy. Zegny hoe lalampanorenagna malagasy raha agnatin'ny tiato izy ka tomobily edy motera ndraiky volant mitondra firenenantsika. Aboaka tsika tsara. Raha agnatin'ity lalampanorenagna constitution ty tompoko izy ka tomobily edy izy ty volant ndraiky motera mitondra ny firenena malagasy. Izy ty za mandiniky izy ty tsy haiko asy raha ty mindriky triatriary ny roagna sagnatria vola satria misy raha tsy ao tsara zegny na za mamaky izy ty. Iny volanko zegny eto amin'ny resaka nationalité zegny le problème tsika aminay ndraiky ety zegny par rapport le ino izy ty ordonnance numéro 60-064 tamin'ny 22 juillet 1960. Fa mbola tsy endrikiditra amizay za fa agnatin'ny ty malo. I lalagna mitondra tsika ty fa i tomobile tsy haiko izy ty sa chauffeur sa ino fa izy ka chauffeur edy koragna ty atsika andeha Majunga nindesiny opposé, nindesiny tsy haiko agny amy rabe agny. Ino mahatonga za mivolagna zegny? Atsika hoe mivolagna maleo tegna. Atsika mivolagna indépendant. Nefa atsika mivolagna tsy tia vazaha. Nefa raha misy amy page 7, numéro 7, misologneka amin'ny couleur ty na fomba fitenitsika malagasy fa agnatin'ny tomobile mitondra atsika ty fa teny vazaha. Hoy izy akato amin'ny page 7 ny lalampanorenagna gasy mivolagna hoe les langues officielles sont les malagasy et les français. Dikan'zegny na fitenitsika tsika voasoratra gasy maleo tegna atsika fa gasy maleo tegna na raha migidatsika fa tenitsika fa vazaha zegny teny officiel ntsika vazaha. Mbo azo nandre saran-tsaigny ma zegny. Niana amizay tsika ve mivolagna hoe atsika tsy tia vazaha, tsika tsy vazaha la ke vazaha. Na motera mitondra tsika ty motera ty volant mitondra firenenantsika lalampanorena na constitution malgache. En page 7 numéro 7 ambanimbany amle verbette ty mivolagna les langues officielles sont les malagasy et français. Tsanao ketrika, tsanao gaga, tseriky, lany fagnahy. Na fitenitsika fa teny vazaha, fiteniteny vazaha amin'ny article atsika akato fa teny vazaha mitondra atsika. Niany ndraiky atsika mivolagna fa tsy ilaintsika ny vazaha. Donc tsy haiko na i tomobily lalampanorenagna boky ty mila iroatsika sagnatria volagna tsy haiko fa aminah malô na ity fa hitako fa ça va pas, fa tsy normal. Satria ity mitondra atsika lalampanorenagna ty boky ty. Magnano zegny. Ato misy mivolagna tsy marigny vazaha colonie tsy haiko magnino jusqu'à teny original non. I raha ty nitagnana aketo ity mbola tsy niova constitution tsika. Mbola ity mitondra tsika. Teny tsika raha amin'ny en page 7 za. Iran'ny pirenenantsika ho izy Ritandrazane Malalao. Capitalintsika ho izy Antananarivo. Tsy haiko magnino izy ave fitenitsika ho izy fiteny malagasy na koa hoe si français izy amin'ny teny gasy. Donc ity fa za fa angano be raiky manoka. Ity fa angano be raiky saonaona be raiky manoka. Bon, ambeloko akegny. Miditra amin'izay atsika. Ity amin'izay zegny nalaiky tam Google ndraiky araiky nisoratako amin'ny fety ty mbesa
nalaiko tamin'ny Google ndraiky araiky ity. Ity misy raha maromaro hitatsika ato. Igny. Misy 28 page izy amin'ny PDF amin'ny Google ato hoe Code de la nationalité malagasy. Magneky marigny za amin'ny article 42 amin'ny Code de la nationalité izay nisoratiny tamin'ny 1960, ordonnance numéro 60-64 du 22 juillet 1960. I raha nisoratiko ty nalaiko avy tamin'ny Google ty ô. Amin'ny 42 izy, article 42 izy zay mivolagna hoe amin'ny titre grand 3 zegny, de la perte et de la déchéance de la nationalité malgache. Igny zegny. Amin'ny article 42 amin'izay izy, chapitre 1er, perte de la nationalité malgache. Article 42 izy mivolagna hoe perte de la nationalité malgache, les malgaches majeurs qui acquis volontairement une nationalité étrangère. Zegny hoe mazava be, ary tsy amiagna tsigny zare mivolagna amin'zy hoe ny olo araiky ampitaono izy, raha ataoko teny gasy zegny, ny olo araiky ampitaono izy, nangataka volontaire izy, ny nationalité étrangère zegny, tsy voatery ho vazaha français fô, na azy io espagnol, na azy italien, na azy africain, na azy américain, nationalité hafa, na azy français. Izy koa zegny, nangataka volontaire izy ho izy, perto izy afaka aminazy ho izy le magasy izy. Zegny 42, tsy adian-kevitry, marigny igny. Fô ny raha tsy azo atsika digna. Na i code de la nationalité tamin'ny 1960 ity, na i raha ty, misy point commun zare. Samby aminazy zegny mila raha tsara zahagna. Fôtony nagnino? Raha volagnina aketo igny, ambanimbany eto izy ka raha hafa koa. Magneky marigna amin'ny 42 fô, raha tokony ho izy, afaka zegny magasy rajoelina ataotsika ohatra. Afaka izy. Fô, tsy azontsika digna ndraiky, surtout tsika aty ivelany, zay misy double nationalité, tsy azo adigna ndraiky. Nagnino moa tsika jusky niany, mandeha amin'ny tany Madagasikara mampiasa passeport roa. Tondra passeport malagasy, passeport vahiny. Atsika mampiasa passeport gasitsika, atsika omba ny tanindrazana atsika tsy magnefa visa. Nagnino? Nisy magnantso za azafady. Azafady hely. Ampodiky ndraiky. Nagnino zaha atsika mandeha Madagasikara ho antsika misy passeport roa tsy magnefa visa. Ambariko atsika keto. Dikan'izegny tompoko. Araka an'ilay finambarany olo aby manampahaizana aby mpagnano lalagna, olo roa tokonika aketo, taleny ACC talokany araiky io, ave honoré olo efa kalazala amin'ny fagnamboarana lalagna, fahaizana lalagna. Zare nagnambaratsika. Marigny ny voalazan'ny article 42, fa raha tegna tokotro no izy, ny olo araiky afa be taono, mazera nangataka nationalité vahiny, afaka aminazy le magasy izy. Fô le raha tompoko tsy automatique, satria amin'ny code nationalité ty ato, mbesa nifody i raha anaty tato, ambanimbany ke fô izy, maromaro zegny condition takiny le raha ave miatra zegny le 42. Zegny hoe zegny tsy automatique zegny le araka ny fagnazavagna ny zare mpagnano lalagna jiaby, tsy automatique le mavery double nationalité tsika. Atsika jiaby nagnantso magnontantany resaka akory atsika double nationalité ty. Atsika tompoko aza mangoroorona hely fô lalagnatsika mbola tsendriky, mbola magnambela atsika ho gasy. Fôtony nagnino? Voalohany oza, double nationalité anao mandeha Madagasikara, anao mampiasa passeport roa. Anao ka fa
matoa anao tsy nangatagna visa tsy nagnefa visa dikan'izagny mitombigny mahagasy anao mbola mahagasy anao nefa passeportnao vazaha tsy alanao ake anao ve hiditra andafy igny ampiasainao ka le vazahanao ndraiky idiranao andafy dikan'izagny mitombigny tsara be ny mahagasy anao manarakarak'izagny à quel moment il y a 42 tegna miatra le mahavery azy ny olo araiky araka ny fagnazavagna tamin'ny fahazahoako fagnazavagna ny filohana CCT aloha ndraiky indesiky ty ny olo araiky nangataka nationalité vahiny tompoko mahazo nationalité vahiny raha ny article 42 ny zahagna tokotro very ny mahagasy izy fa iny ny mbola tsy mahavery azy nagnino satria amin'ny lalagna ambanimbana ko amin'ny 55 surtout misy condition maromaro zagny tokotro mipetraka ataontsika hoe asa hoe ataontsika Stéphanie ohatra madame Stéphanie ou monsieur Tchekzov madame Stéphanie nahazo nangataka nationalité vahiny madame Stéphanie nangataka nationalité vahiny nahazo izy nangataka taty nahazo tamin'ny tany vazaha taty niboaka tamin'ny journal officiel taty efa vazaha izy fa kanefa kosa tokotro no 42 aragny tokotro perte izy fa kanefa kosa mbola nisy raha zagny tsy nataony ino raha tsy nataony i Stéphanie tompoko amin'ny quel moment tegna mahafaka ny mahagasy izy i Stéphanie zay nahazo nationalité vahiny igny mila manoratra amina taratasy zaho Stéphanie teraka tamin'andro zao tamin'ny toeragna zao nangataka ny nationalité vahiny ka nivaly tamin'ny daty zao dia zaho niany ty manoratra amin'andre tribunal instance eto Madagasikara mangataka za Stéphanie fa alan'andre minany mahagasy za satria za efa nahazo ny nationalité vahiny tamin'ny daty zao ataony signature igny aterina amin'ny tribunal d'instance à Madagascar zegny hoe zegny izy en personne zegny mangataka ny agnafoagnan'izy ala minany mahagasy za fa tsisy raha ilako azy zegny izy ave mitomby mbola tsy vita nateriny Stéphanie tagny taratasy magnafoagna ny mahagasy izy satria efa nahazo le vazaha tiany izy nateriny tamin'ny tribunal d'instance izy igny naterina ko mbola managna droit ka zare amin'ny tribunal ako mireflechir misy magnantso fô za mbola managna droit ka zare amin'ny tribunal ao hoe ity demandeny Stéphanie ravoravo loatra nahazo taratasy vazaka agnafoagna ny mahagasy izy akory ity managna droit ka ny tribunal tompoko mandiniky agnatin'ny 3 volagna be zao managna droit izy à 1 mois à 3 mois izy mandiniky hoe est-ce qu'il foagnana marigny mahagasy Stéphanie ity mandiniky zare afaka volagna raiky na 2 volagna antsovin-jare avy amin'ny tribunal instance akao i Stéphanie anao na tonga aminay aty ny taratasinao nangataka ny nationalité mangataka agnafoagnana ny mahagasy anao satria anao nahazo vazaha magneky marigny ve anao Stéphanie fô alagna aminao marigny ny mahagasy anao tompoko izy Stéphanie ary signava ty au tribunal misigné izy amiagna stylo misigné mbola tsy vita ke araka ny raha amin'ny code nationalité fa volagny ty fa tsy vazako eky izy amin'ny fagnazavagna ato avake araka ny nagnazavany président na CCIST aloha ka zegny azavaika amitsika misimisy kokoa vitany ake zegny i tribunal igny koa zegny mandefy raha idemandinao igny ka ny Stéphanie igny ka amin'ny présidence amin'ny président kany ity madame Stéphanie nangataka nagnafoagnana izy nantsovinay izy nagneky izy ary nisigné ke mbola ivizeny président république amin'ny fotoagna io idemandy ny fagnafoagnana mahagasy azy izy igny ave hitany président
mahazo signature koa le fangatagna validé zegny le raha mbola tsy vitinake mbola mitovy karaha le ndafa ty amin'izay aboaka amin'ny journal officiel amin'ny article 55 amin'ny code de la nationalité tamin'ny 1960 ordonnance 1960-064 du code 22e 1960 amin'ny article amin'ny chapitre grand 2 zegny ambanimbany ake amin'ny 55 izy magnazava tsara hoe les décrets d'échéance sont publiés au journal officiel de la République. Zegny hoe zegny kafa vety raha jiaby miboaka gazety mpanjakana maloka aboaka amin'ny journal officiel na hoe gazety mpanjakana mety malaza izy amin'ny teny gasy ile fagnafoagnana magasanao ka ny raha misy amintsika keto zegny Ian Rajoelina zegny izy nangataka nangataka ho vazaha miatra tokotriatra aminazy le 42 foagnany magasy izy fa izy ka ndraiky zahavanao mbola amin'ny article volagny code volagny ty fa maromaro zegny condition vake mipetraka le 42 donc zegny Ian Rajoelina nangataka tsara be izy ameza taratasy vazaha lahabitra namieny zare vazaha izy fa ny zavanisy tsy nagnano demande mais izy arakan'le code nationalité ihany koa tsy nangataka nagnafoagnana ny magasy izy ary tsy nantsoviny tribunal izy magneky marina tsy nantsoviny tribunal izy satria tsy nagnano demande agnafoagnana magasy izy donc zegny conclusion tsendriky foagna tanteraka tompoko ary mbola tsy feno ny fepetra mahafaka ny magasy azy fotony izy tsy nangataka antsoratra naterina amin'ny tribunal d'instance agnafoagnana ny magasy azy ary raha ohatra nagnano zegny izy za mbola 3 mois après mbola nantsoviny tribunal koa izy nagnontoniagna tsara be zegny nagneka devant tribunal izy ave izy nisignavigny izy ave nalefa amin'ny président république amin'ny perinasa amin'ny fotoagna ary vitany président vita signé aboaka gazety mpanjakana na journal officiel amin'ny code de la nationalité 1960 ty il est radiaby ni boka tam ordonnance numéro 60 64 du 22e 1960 donc zegny mi amna zegny raha azoko tsara koragna jiaby zegny faux débat tanteraka ny karazagna hoe resaka double nationalité mavaza Ian Rajoelina faux débat karazan-draha débat indesigna ampisavorovorony zahay tsy mahay raha ty fo avantage araiky fo azy amin'izy ty côté positif ino côté positif tam raha ty raha tsisy raha ty za tsy nandeha nitsakarika i code raha tsy haiko machin ty fa tafikariko ela antegna point positif les points positifs amile raha antegna tsy nahy raha zegny tafikariko ela ary tafitandren'olo donc zegny nataony ry zalahy manam-pahaiza ary izy enjare raha eny olo aby magnano izy vazaha izy enjare condition mampiatra izy fa kinia miza accès miza argument apariaka amin'olo tsy mahay raha karaha ty misy donto zare donto hoe afake fo i 42 fo vakinjare fa leve raha madindinika ambany ry 55 ry condition madindinika tsisy volagninjare donc zegny ry avako aby atsika jiaby manana double nationalité ho andreboka fa tsy ho za safe za mbola tsy double nationalité andre jiaby manana double nationalité mahazo mandry tranquille andre fa mbola gasy na manana le hafa aza igny araiky ary avake ataontsika raha ohatra idirantsika ka zegny idirantsika ka hoe raha ohatra tegna mitombigny hoe mahafoagna magasy izy hoe président république foagna magasy izy satria izy nangataka ary olo aby jiaby nangataka marobe raha mila haintsika za ty mbo mandeha zafata Berlin zafata Barcelone zafata Madrid anao mandeha amin'ny tany maventy aby ino raha hitanao kany presque zanaka Antananarivo koa ny tegna maro ano azalao za à Barcelone anao mandeha la plage à Barcelone
efa egny tsy hoe sagnatria tsy magnambany olo tsisy resaka rasisme eto oka zavatsara ny resaka afa zanaka Antananarivo hitanao voalohany pour vous dire raha tiako ambara amin'izay 40 à 45% ny zanaka Antananarivo tompoko double nationalité jiaby 40 à 45% ny zanaka Antananarivo double nationalité. Estimation na mandehandeha na tsy mahazo 45 fa izy kan 35 maloha fa assuré double nationalité. I andro koa zagny alagna ny tsy mitombigny zay dikan'zegny zisky karaha-pifidianagna marobe koa azo nandre saran-tsaigny mara volaniko ty tsy zony andry latsaka dikan'zegny tsy tokotry mananjo ifidy ka i 40% be Antananarivo akao misy double nationalité dikan'zay arty zanaka Antananarivo fa hoany Madagasikara ray manontolo dikan'zay ilisy mpifidianagna ataontsika hoe 26 millions tsika gasy donc 26 millions ataontsika hoe 17 millions zagny gasy mifidy ataontsika magnano an'izay fa 17 millions gasy mifidy firany 17 millions gasy mifidy managna double nationalité. Bon andrajoeligny anao double nationalité anao tsy mendriky fidigny orky tsy azo adigna ka izy ka fa magnano zay condition i olo jiaby agnatin'ny 17 millions maro ka double nationalité raha tokotry atao zagny ilisy mpifidianagna 17 millions olo ifidy ty mila triegna raikaraiky ka satria za sira fa 7 millions amizay koa mety possible misy double nationalité ivirezigny zo aby olo 7 millions zagny mampandiniky ivirezigny zo 17 millions fa izy aneka président république aneny resaka eto fa izy le olo double nationalité sanany ane ka tsy président odoye sakamanantody zay avarabaratra odoye fotony nagnino zona raiky ary zon'olo arô atsika gasy nagnino araiky angalo mitofany gasy na président république na olon-tsotra anao ka fa magnavakavaky zegny efa mpagnavakavaky nagnaragnanao dikan'zegny faux débat ny resaka nationalité double nationalité faux débat manomboko niany izy ka andeha ampiarintsika le mavazaha irajoeligny ampiasay kabaka le managna double nationalité jiaby avy aty anao andeha Madagasikara magnifa visa amizay mba magname volany fanjakana ny taninao anao misy double nationalité lagny niany iandrajoeliny ka fa double nationalité anao fa tsy gasy dikan'zegny aza ampiasainy koa passeportnao gasy diranao Madagasikara mbo tsy agnifanao visa anao fa double nationalité ambila ka le passeport gasinao fa passeport vazanao anao andeha iboaka nampiasay agnifa visa satria anao fa tsy gasy